Ыр кун пултӑр хисеплӗ телекураҫӑсем. Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, халӑх пултарулӑхӗн ҫурчӗн центрӗн методисчӗ, Чӑваш патшалӑх ӳнерпе культура институчӗн доценчӗ Владимир Григорьев. Ырӑ кун пултӑр. Мӗн чухлӗ ӗҫ санӑн аран каласа пӗтертӗм, Владимир Николаевич. Ыйту хатӗрлесе килтӗр телеграмсем? Хатӗрлесе. Паллаштарӑр. Ман ыйту ҫавнашкал. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ чӑваш халӑхӗшӗн те питӗ сумлӑ кун. Вӑл театрпа та ҫыхӑннӑ, литературӑпа та ҫыхӑннӑ. Хама илес пулсассӑн ман ҫемьепе те ҫыхӑннӑ. Ҫакна ӑнлантарса парӑр-ха мана эсир. Мӗнле кун вӑл? Мӗнле кун вӑл? Чӳк уйӑхӗн ноябрӗн вунулттӑмӗшӗ, ҫапла вӗт? Уйрӑм кун иккен чӑваш халӑхӗшӗн. Театр гримӗ. Театр гримӗ. Театр гримӗ. Лайӑх парне, хӑйне евӗрлӗ парне. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекураҫӑсем пирӗн пата тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Ҫыхӑнмалли телефон номерӗн те вӑл экран ҫинчех пулӗ. Пирӗн хӑнана эсир хуравсӑр пуҫне ыйту та пама пултаратӑр. Владимир Николаевич, эсир ак халь умӗн пулнӑ кӑларӑмра хыпарсенче эпир каласа кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ СССР халӑх артисчӗ ячӗпе Вера Кузьминична Кузьмина ячӗпе хисепленекен конкурса эсир сакӑр ҫул йӗркелесе пыратӑр. Унта ачасем сӑвӑ-калав вулаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫак идея, шухӑшӗ мӗнле ҫуралчӗ? Тахҫан студент чухне Мускавра Щепкин ячӗллӗ театрӑн аслӑ шкулӗнче вӗреннӗ чухне урамсем тӑрӑх Айхи сӑввине вуласа ҫӳренӗ чухнехи? Мӗнле ӗнтӗ пирӗн чӑвашсен эпир вӗт-ха кӗҫтемен пуҫа хыҫма юрататпӑр. Вот республика центрӗнче ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ театрпа фестивальсем ирттереттӗмӗрччӗ. Вара пӑхан та сӑвӑ калав вулакансем ҫук, концертсенче те хутшӑнмаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Вара шутласа илен ӗнтӗ, мага вулав конкурсне йӗркелемелле мар. Мӗншӗн тесессӗн, енчен те пире патшалӑх укҫа парса культура министерстви Мускавра Щепкин ячӗллӗ институтра вӗрентсе кӑларнӑ пулсассӑн, пире панӑ вӑя каялла тавӑрса памалла халӑха. Вара ҫавна эпир в рамках фестиваля те кӗртсе ятӑмӑр. Пӗрремӗш хут ирттертӗмӗр вара Вера Кузьмина ячӗллӗ конкурса 2015-мӗш ҫулта литература ҫулталӑкӗнче пулчӗ. Хӑйне чылай ӳкӗтлерӗмӗр, килӗшесшӗн марччӗ вӑл Вера Кузьминична. Кайран аран-аран килӗшрӗ. Вара сакӑр ҫул хушши ҫак мӗне вӑл председатель пулса ертсе пычӗ. Вот ӗнерхи фестивале илес пулсассӑн халь ӗнтӗ унта ҫиччӗре яхӑн вулавҫӑ хутшӑннӑ. Республикӑри пӗтӗм районсенчен, пӗтӗм хуласенчен ача-пӑчасем вырӑсла, чӑвашла виҫӗ ҫултан пуҫласа мӗнле калас, сакӑрвунӑ, тӑхӑрвунӑ ҫула ҫитекеннисем пурте сӑвӑ вулаҫҫӗ. Ку пирӗн конкурс, хӑйне евӗрлӗ конкурс. Унта ҫул ҫулпа та чару ҫуккӑ. Пӗчӗкки те хутшӑнма пултарать, асли те, вӑтамми те, учительсем те, вулакансем те, рабочисем те. Тема енчен эпир хӗсместпӗр. Хоть мӗнле тема вула, космос ҫинчен вулатни, Николаев ҫинчен вулатни, колхоз, ҫанталӑк ҫинчен вулатни. Тата, тата ҫавна каласа хӑвармалла. Калӑпӑшӗ те шута илместпӗр. Тӑватӑ йӗркесем вуласассӑн та ҫителӗклӗ. Тӗп тӗллевӗ пирӗн ҫакӑнта ҫак талантлӑ ачасене уйрӑмах ачасене, чӑваш ачисене тупса, ҫавсене пӗчӗккӗн, конкурс кашни ҫул пулать вӗт-ха вӑл, пӗчӗккӗн ӳстерсе пырасси, ӳстерсе ӳнер тӗнчине илсе килесси. Кайран вӗсем поэт пулать-и, вӗсем журналист пулаҫҫӗ, артиста каяҫҫӗ вӗсем. Чи пӗлтерӗшли... Сӑвӑ вуласа ӳсекен ача ӗнтӗ вӑл начар ӗҫ тӑвас ҫук Чи пӗлтерӗшӗ ҫав Ҫам пек туйӑнать. Пирӗн телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, ҫыхӑнар-ха вӗсемпе, юрать-и? Юрӗ. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр. Эсир ыйту парасшӑнччӗ-и пирӗн хӑнана е хурав? Ыйтӑвине хуравласшӑнччӗ. Тархасшӑн. Ноябрӗн вунулттӑмӗшӗ, чӳкӗн вунулттӑмӗшӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун. Ҫапла. Чӑваш поэзийӗн пӗлтерӗшлӗ кун терӗмӗр, тӗрӗс ку. Унсӑр пуҫне чӑваш театрӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ терӗмӗр тата Владимир Николаевич каларӗ, пирӗн ҫемьешӗн те пӗлтерӗшлӗ терӗ. Тулли хурав кӗтсе илессе питӗ шанатӑп эпӗ кӑларӑм вӗҫлениччен. Эсир хальлӗхе пӗр хуравне кӑна парайрӑр, ҫапла вӗт? Тавах. Тавтапуҫ. Владимир Николаевич татӑвас килет. Ҫеҫпӗл Вера Кузьмина конкурсне ҫам пек маттур ирттернӗшӗн эпир те хутшӑнтӑмӑр. Тавах. Маттур Эсир тӑрӑшса ӗҫлесе унта сывлӑх сунӑр. ачапа хутшӑнтӑр-и? Ачасемпе хутшӑнтӑмӑр. Икӗ ачапа-и? Хӑш районтан эсир? Канаш районӗнчен. Ҫеҫпӗл Мишши ентешӗсем. Апла эсир финала та тухма пултарнӑ? Унта 131 ача хутшӑнакан ҫеҫ килнӗ те-ха. Эпир дипломсемпе килтӗмӗр, пӗрремӗш, иккӗмӗш степеньлӗ дипломсем илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Тавах. Маттур, саламлатпӑр. Апла эсир ӗнер пулнӑ ӗнерхи уявра. Саламлатпӑр сире. Тавах. Эпир тӗрӗс хурав кӗтме пӑрахмастпӑр ӗнтӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тулли хурав кӗтсе илессе шанса малалла калаҫӑпӑр. Владимир Николаевич, ку конкурса эпир регионсем хушшинчи тетпӗр. Анчах та хальхинче республика тулашӗнчи вулавҫӑсем хутшӑнмарӗҫ пулас. Хутшӑнаймарӗҫ кӑҫал. Ҫав малтанхи ҫул ҫав пандемия пулнӑ вӗсем темскер кӑштах ютшӑнчӗҫ. Ытти ҫулсенче хутшӑнаканччӗ. Шанчӑк пур, ӗнтӗ халӗ малалла ытти регионсенчен те хутшӑнасса, сарласса шанас килет. Мӗншӗн тесессӗн пахалӑх тӗлӗшӗнчен ҫак конкурс, эп калатӑп, ман питӗ калас килет, вӑл чи вӑйли тесе калас килет. Ҫакӑнтан тухнӑ Вера Кузьмина конкурсӗнчен тухнӑ ачасем студ веснасенче те пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Техникумсенче вӗренекенсем хушшинче те, ача сачӗсенче те яланах международный фестивальсенче те унта та пӗрремӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Куда ҫитмен тата ҫак конкурсран ӳссе тухнӑ ачасем иккен театр институчӗсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чи тӗлӗнтерекенни Мускаври кӗҫӗн театрта ӗҫлет иккен. Ҫакӑнтан тухнӑ ача. Ун пек ача та пур. Вӑл Володя Тептушкин Елчӗк районӗнчен. Вӑл пӗрремӗш конкурса хутшӑнса, ертсе пырса пӗрремӗш Вера Кузьминична ячӗллӗ вулав конкурсне ертсе пычӗ. Ун чухне республика шайӗнче иртетчӗ вӑл. Республиканский теттӗмӗрччӗ. Хам республикӑри театрсенче камсем ӗҫлеҫҫӗ? Пирӗн вот икӗ ҫул каялла культура институтӗнчен ачасем вӗренсе тухрӗҫ. 5 ача. Вӗсенчен 3-шӗ Вера Кузьминична конкурсӗ урлӑ тухнӑскерсем, лауреатсем пулса тухнӑскерсем. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Вот сӑмахран, артист пулас килсессӗн ачан ҫав ҫырав ӗҫӗпе мӗн тӑвас, хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарас килет пулсассӑн, вӗсем яланах ҫак конкурса лекме тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн, шкулсенче ирттереҫҫӗ конкурс, хӑш-пӗрисене суйласа илеҫҫӗ, района яраҫҫӗ. Унтан районтисем хӑш-пӗрисене суйласа илеҫҫӗ шкултан, республикӑна яраҫҫӗ. Эпир вара ҫав ялта, шкулта, районта иртнӗ пӗтӗм вулакансене пӑхса тухатпӑр та, мӗнсен районсенче ирттернӗ, мӗнсен жюрисем суйланӑ конкурсантсене анчах мар, пӗтӗмпе пӑхса тухатпӑр тепӗр хут. Ҫав, мӗнле калас, чӑваш халӑхӗн темскер шалта ҫав ачисен таҫта ҫунса тӑраканнисене, ҫав тӗпренчӗкӗсене шыраппӑр. Сӑмах патакалама хӗн вӑл сӑмаха ҫапла. Ҫав тӗпренчӗкӗсене шыраса тупса вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳстерсе пыратпӑр. Хӗлхемне. Хӗлхемне хавхалантарса пырса, вот ҫавӑнта вӗҫӗнче, вот ӗнер пулчӗ вӑл апрелӗн 25-мӗшӗнче, шӑпах Яковлев ҫуралнӑ кун чӑваш чӗлхи кунӗнче пухӑнса вӗсем пӗр-пӗрне, вӑл вӗт-ха тата мӗн, парне илни анчах мар. Вӗсем вӗт-ха пӗр-пӗрне пӑхса лараҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Ай-ай, мӗнле вулать? Эп те вулама пултарап вӗт-ха. Ку сӑввине ҫапла вуламалла тесе хӑйсем вот вара ҫам пек пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ те, тепӗр ҫулхине килсен тата вӑйлӑрах вулаҫҫӗ вӗсем. Ҫапла ӗнтӗ тата. Темле мастер-класс пек пулса тухать вӑл пирӗн. Ҫапла. Ҫак пӗлтерӗшӗ ҫав, ҫавӑнта. Ҫакӑнта вӗҫӗнче килсе пухӑнса, пӗр-пӗрне курса, хавхаланса, пурнӑҫ тӑрӑх ҫав хӗлхемпе, чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхӗпе эп чӑваш, эп ҫам пек, эп пӗччен анчах мар, эпир нумайӑн. Тӗрӗс вулатпӑр тесе ҫавӑнта пӗлтерӗш пек туйӑнать. Ку ӗнтӗ хӑпартса каланӑ сӑмахсем мар, чӗре варрине пӗчӗк ачан ҫак пӗчӗк ачан варринех хывӑнса юлать вӑл, ҫапла вӗт? Ҫам пек. Вот пӗр ҫулхине Вера Кузьминична пур чун чухне ӗнтӗ пӗчӗккисене, ача садне каякансене ҫӗрӗсем паратчӗ вӑл. Ҫӗрӗсем хаклӑ та мар пуль-ха ӗнтӗ, 25 вӑтӑр 50 тенкӗ тӑраҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Ларать пӗр хӗрача ӗнтӗ. А ку мӗнле ҫӗрӗ теп, Вера Кузьмина панӑ тет. Вара шутласа илен ҫӗритен киле ҫитиччен ҫӗмӗрӗлсе те каять пуль. Анчах та пуҫра ӑна парне, диплом пуҫран шӑлса пил пани, Вера Кузьмина хӑй диплом пани ӗмӗрлӗхе юлать вӑл. Ҫапла. Ҫавӑн пек. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Унсӑрӑн кӑмӑлӗсем юлӗҫ. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хурав парасшӑнччӗ-ши? Хурав хатӗр-ха ман. Тархасшӑн, итлетпӗр сире. Пӗрремӗшӗнче ноябрӗн 16-мӗшӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кунӗ, ҫавна каларӗҫ-ха. Ҫапла. Иккӗмӗшӗ ман шутпа театр ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. 1916 ҫулта. Ӗлӗкхи Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫуртне. Тата Владимирӑн Григорьевӑн пурнӑҫӗнчи паллӑ самант ӗнтӗ вӑл ноябрӗн 16-мӗшӗ. Ман шутпа вӑл е ҫемье ҫавӑрнӑ кун, е ывӑл-хӗрӗ ҫуралнӑ кунӗ. Юрать, туллин йышӑнаймастпӑр пуль хальлӗхе эпир. Владимир Николаевич, мӗн тет-ши хурав пирки? Иккӗмӗш ӗнтӗ ҫемьепе ҫыхӑнни тӗрӗс ӗнтӗ. Ман ывӑл ҫуралсан чухне Алман ҫуралнӑ. Йӑх тӑсӑмӗ ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек, аха. Театрпа ҫыхӑнни ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксен театрӗ анчах ун чухне мар-ха ӗнтӗ вӑл эпир куҫнӑ. Унта тата тепӗр япала пур. Тата сумлӑрах япала. Ҫеҫпӗл Мишши ятне панӑ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫеҫпӗл Мишши ҫемьепе Театрпа тата мӗнле ҫыхӑнма пултарнӑ-ши? Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗ эпир питӗ шанатпӑр тӗрӗс хурав ҫитессе, хальлӗхе парнене пама тӑхтатпӑр-ха ҫапла вӗт. Володя, Владимир Николаевич, эсӗ 30 ҫула яхӑн театр сцени ҫинче Мускавран вӗренсе таврӑннӑранпах сцена ҫинче мар пулин те эсӗ Сетнере вылянӑ. Сетнере вылянӑ. Вылянӑ, Нарспире вылянӑ. Ӑҫта-ха вӑл? Вӑл эпир ӑна Сетнере ӗнтӗ телепоэма туса ӳкертӗмӗр. Хӑй вӑхӑтӗнче Пирӗн телевиденинче ун чухне Валерий Васильевич Иовлев ӗҫлетчӗ режиссер пулса. Вара эпир ӑна Пушкӑртра пӗтӗм республика тӑрӑх ӳкерсе ҫавна телепоэма туса кӑларнӑччӗ. Ҫамрӑксен театрӗпе пӗрле. Ҫамрӑксен театрӗпе пӗрле. Пирӗн телевидени архивӗнче упранать паллах вӑл. Эпир ҫак самантрах телекуравҫӑсемпе пӗрле пӗчӗк сыпӑкне пӑхса илме пултаратпӑр. Тархасшӑн ас илмелӗх. Сетнер тутлӑ ҫывӑрать ҫӳллӗ юман кутӗнче. Нарспи тӗлӗрсе ларать унӑн пуҫӗ вӗҫӗнче. Нарспи тӗлӗк тӗлленет, ашшӗ йытӑ пулнӑ та шӑлӗсемпе шаккаса сиксе ҫӳрет вӑрманта. Ӑҫта тартӑн, усал хӗр? Пуҫна ҫиеп, тупӑнсан. Йытӑ ури айӗнче шатӑртатать сӗм вӑрман. Ҫывӑх, ҫывӑх, ак ҫитет. Нарспи ялтах вӑранать, пӑхать. Хӑйӗн патнелле виҫ юланут кустарать. Сетнер, Сетнер, тытрӗ-ҫке. Тӑр, тӑр тарса хӑтӑлар. Ах, пӗтрӗмӗр, пӗтрӗмӗр. Ӑҫта тарса пытанар? Маттур шӑпӑрҫӑ паян. Икӗ пуса каччипе тытса килчӗ вӑрмантан Сетнерпеле Нарспие. Карчӑк вӗҫсе тухрӗ те ҫӳҫрен яврӗ Нарспине. Старик чупса тухрӗ те чышкӑ пачӗ Сетнерне. Эй, аннеҫӗм, аннеҫӗм, мана ҫӳҫрен ан сӗтӗр, мана капла вӗрентсе манран ырӑ ан кӗтӗр. Эй, Михитер асатте, хӗненнипе усси ҫук. Эсӗ мана хӗнесе кӗлрен вутӑ тӑвас ҫук. Урнӑ йытӑ Михетер хӑй саламат йӑтрӗ те тытӑнчӗ-ҫке тулама ҫыхса хунӑ Сетнере. Картишӗнче ҫын нумай. Туйне курма килнӗ пек хура тӑпра ҫинче выртать Сетнер, вилнӗ пек. Пирӗн пата телекураҫӑсем сюжет пынӑ вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те тӳрех ҫыхӑнар-ха, юрать-и? Ҫыхӑнар. Алло, итлетпӗр сире. Алло, ырӑ кун пултӑр сире, иксӗре те. Ырӑ кун Чӑваш халӑхӗн пултӑр. маттур хӗрӗпе маттур арне. Чӑваш халӑхӗн маттур ывӑлне паллӑ сасса Иван Иванович Иванова иксӗмӗр те тӳрех палларӑмӑр. Чӗтресе ларса пӑхларапӑр сире килте питӗм ниҫта кайса кӗрейми маттур ҫынсем эсир эп каласа хӑварасшӑн чӑнах хӑвӑртан-хӑвӑртан Вера Кузьминична Кузьмина ҫуралнӑ кун вӑл Ҫеҫпӗл Мишши кунӗ ҫуралнӑ кун. Ҫапла, ҫапла. Ҫавнашкала пирӗн Надежда Мефодьевна Кириллова та ҫуралнӑ ҫав кун. Вӑл Вера Кузьминична пала питӗ туслӑ, ҫывӑх ҫын. Ҫавна каласшӑнччӗ. Парне артист патне каять, питӗ кирлӗ парне. Кӑна каласшӑн. Тав сӑмахӗ каласшӑн. Саламлатпӑр сире, Иван Иванович. Эсир питӗ кирлӗ парне ҫӗнсе илтӗр. Юрлас килет. Тавах сире, тавах сире, тавах. Сире те чун-чӗререн пултарулӑх, ҫитӗнӳ, ырӑ кӑмӑл. Вӑл Иван Иванович яланах пулӑшать. Вӑл халӑх театрӗсене курма кайнӑ чухне те яланах нихҫан та хирӗҫ пулмасть вӑл. Хӑвна тавах, тавах, Иван Иванович. Халӑх театрӗсем тенӗрен пирӗн республикӑра вӗсем, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, тӑватҫӗр ытла. Тӗлӗнсе каймалла эппин кашни районта, кашни ялта тенӗ пекех вӗт. Ҫук, драма коллективӗсем ҫан чухлӗ. Драма коллективӗ. Халӑх театрӗсем 49 пирӗн республикӑра. Кашни районтах пур вӗсем. Драма коллективӗ тени ӗнтӗ вӑл кружок шайӗнче ӗҫлени. Кружок шайӗнче. А халӑх театрӗ тени вӗсен ӗнтӗ ҫулталӑкне пӗрре спектакль лартмалла, виҫ ҫулта хӑйсен ятне ҫирӗплетмелле. Кӑҫал как раз шӑпах ӗнтӗ вӗсем хӑйсен ятне ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ. Халӗ ҫак ҫак Эпир ӗнтӗ вӗсене хӑвӑр куҫӑртан нихҫан та вӗҫертместӗр, сӑнаса тӑратӑр. Вӗсем аталаннине, аталаннине пӑхсах тӑратпӑр, фестивальсем ирттеретпӗр. Яланах «Всегда театр», «Мухтав ахрӑмӗ», «Несӗлсен сӑвапӗ» тата ытти фестивальсем ирттеретпӗр вӗсемпе. Чыслисен, чи лайӑххисене яланах дипломсем парса, парнесем парса хавхалантаратпӑр. Ҫавна калас килет, вӗсем аталанса пыраҫҫӗ. Паянхи куна ӗлӗк ҫав колхоз театрӗсем тунӑ ӗҫе вӗсем туса пыраҫҫӗ. Профессиллӗ театрсем кашни кун тухаймаҫҫӗ вӗт-ха. 49 халӑх театрӗ кашни кун тенӗ пек хӑйсен районне, юнашар районсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Апла пулсан халӑхра пурӑнать ӳнере юратни, театра юратни ҫапла вӗт. Ӑна ниҫта та чиксе хураймастӑн, пытараймастӑн улӑмӑшӗнчи ҫулӑм пек ҫапла вӗт. Ҫапла. Ҫавӑнпа артистсем те тухаҫҫӗ. Мускава вӗренме яраймасан та хамӑр патра, ак сирӗн патра, эсир унта доцент ҫапла вӗт? Ҫапла. Ӳнерпе культура институтӗнче хамӑрӑннинче. Ҫапла. Мӗнле ӗҫлетӗр вӗсемпе? Халь камсем валли хатӗрлетӗр? Хӑш театр валли? Эпир ӗнтӗ халь халӑх театрӗн режиссерӗсене хатӗрлетпӗр, заочный тепӗр ҫавсене хатӗрлесе кӑларатпӑр. Вӗсем килсе вӗренеҫҫӗ те, кайран ҫав хӑйсен коллективсен шайне хӑпартаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавна каласа хӑварас килет. Тата вӑхӑтран 5 ҫулта пӗрре мӗнле пулать унта артистсене хатӗрлеҫҫӗ. Владимир Николаевич кӑларӑм вӗҫленчӗпе пӗрех ху та сӑвӑ вуласа парӑнмӑн-ши? Эпир артист вуланине те илтесшӗн, ачасене ҫеҫ мар, тӗслӗх кӑтартса тенӗ пек. Пирӗн патра чылай режиссерсем ӗҫлеҫҫӗ те, вара сӑвӑна та урӑхларах вулама пуҫлатӑн. Кашни режиссер хӑйне вӗт-ха. Ман пурте пӗлекен сӑвӑн пӗр-икӗ куплетне вулас килет. Тархасшӑн. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла. Иртнине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑм палла. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ярӑнса кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ. Вӑтӑрнӑ пире. Кӑкласа хӑртман та мартӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Петӗр Хусанкай. Петӗр Хусанкай. Ҫак сӑмахсем кашни чӑваш чӗринче малашлӑха ӗненме хӑват парса тӑраҫҫӗ. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫапла пултӑр та сывӑ пулӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепре Тепӗр ытлари кунччен, тепре куриччен илемлӗ кун сунатпӑр сире.